mercy shall endure. It's all because He's so good, and His mercy shall endure. Oh God, we thank you for your goodness. Oh Lord, we thank you for your grace. Oh God, we thank you for your mercy. Where would we be without you? Where would we be without you? Hearts are filled with gratitude for everything you've done. You never cease to amaze us. You never cease to amaze us. Your goodness far outweighs the bad. Your goodness far outweighs the bad. And we're so grateful, God. We're so thankful. We're so grateful. We're so grateful because He's good, yeah. He's good, yes, He is. Never failing God. Never failing God. Never failing God. You're so good. We thank you. You're so good. You're so good. You're so good. You're so good because and mercy, mercy shall Aleluya. Ni yadra vinaka, ni bula vinaka mai na mataka vinaka ni siga nikua. Nuitaka ni bulabula vinaka tiko na vanua iko sema tiko mai kina na mataka vinaka nikua. Ni sa yadra vinaka, ni bula vinaka tale. Veikidavaki tiko vei keda na mataka vinaka ni siga nikua mai na wasewase ni koro naba 1, yaco kina na wasewase ni koro o 47. Sega tale ga ni guilecava na lewe ni soqosoqo lotu mai Tovata. O ni sa kidavaki taucoko tiko ena mataka vinaka nikua ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega tale ga ni guilecava, kidavaki kemuni tale tiko ga na sema tiko mai na veiyasai vuravura, na vanua cava ga iko tiko mai kina, iko sarasara tiko mai na mataka vinaka nikua, o ni sa kidavaki tale tiko ga ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Se bera ga ni da gole ena dua na gauna ni vakavinavinaka, kerea meda na cuva sobu mada na masu ena mataka vinaka nikua. nikua. Tamaqu, vinaka vakalevu na yau vinaka oqo, vinaka vakalevu Tamaqu na nomuni vakatara me mai vaqo toka na kena irairai Turaga na siga vinaka nikua. Cabora vei kemuni Tamaqu na sokalou vinaka oqo, keimami sa masu Turaga ni kemuni na veiliutaki, Yalo Tabu ni Kalou vakayaco ka me yaco duadua ga na lomamuni, me kakua ni yaco na lomai keimami vakatamata. Vinaka vakalevu na veisere na lagati Tamaqu, Turaga na vosa ni Kalou ena lutu na siga vinaka nikua na wasei vei na nomuni tamata. Keimami gole mai na mataka vinaka nikua Tamaqu, keimami gole mai na yalo ni nanamaki. Keimami vakabauta tiko ni keimami na sotavi, talevi, vakauasivi Tamaqu ena veisautaki ni neimami bula Turaga. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Masu sega tale ni dua na yacamuni dou ga Jisu ni vakabula. Amen. Aleluya. Aleluya. Da gole mada mai na gauna ni vakavinavinaka ena mataka vinaka ni siga nikua. Aleluya. Imanueli, Imanueli, Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Kakua ni ko rere se ko yalolailai, muaraka tiko nona veivakabula. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Ko Imanueli, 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 Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Kua ni ko rere se ko yalolailai, muaraka tiko nona veivakabula. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Ko Imanueli, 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 Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Kua ni ko rere se ko yalolailai, muaraka tiko nona veivakabula. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Mo rai ga vei Jisu, rai ga, rai ga vei koya. Jisu ga na Tui na Kalou ko Tamada. Sega ni dua, sega ni dua tale, se kemuni, kemuni tiko ga. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Mo rai ga vei Jisu, rai ga vei Jisu, rai ga vei koya. Jisu ga na Tui na Kalou ko Tamada. E sega ni dua, sega ni dua, sega ni dua tale, se kemuni, kemuni tiko ga. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Ia mo rai ga vei Jisu, rai ga, rai ga vei koya, rai ga vei koya. Jisu ga na Tui na Kalou ko Tamada. Ia e sega ni dua, sega ni dua, sega ni dua tale, se kemuni, kemuni tiko ga. Imanueli na Kalou sa tiko kei keda. Kalou qaqa, Kalou qaqa, tudei kaukauwa na ligamu. Na noda Kalou e serei vakabulai. Ko Vunilomaleqa se ko Taqaya. Na ulunivanua ena bale ga e ca. Bale! Sa bale. Sa bale. Sa bale. Sobu kina so. Bale, bale. Sa bale. Sa bale. Sa bale. Sobu kina. Bale, bale, bale. Sa bale. Sa bale. Sa bale. Sobu kina soso. Hallelujah, Lord. O moni laveti, moni rokovi, moni vosa vinakataki na noqu Kalou. O moni laveti, ia moni rokovi, vosa vinakataki na yacamuni. O moni laveti, moni laveti, moni rokovi. O ia moni rokovi, moni rokovi. Jisu moni laveti. Ena gauna ni dredre, niu tu vakadua. Dau voqa voleka. Na domomuni. Na wai ni mataqu. Noqu masu lo. Au dau vakila ga nomuni sera ena gauna ni dredre. Ena gauna ni dredre. O Turaga, vakadua. Au voqa voleka. Sa i kemuni. O noqu inuinu. Noqu inuinu. Sega e dua. Sega e dua. Sa i kemuni. O, sega ni seba. Sega ni seba. Veisau. Ni yaca tale e dua bau. Vueti au, o vueti au, vueti au. Io, e sega, sega ni seba, veisau. Ni yaca tale e dua bau. Vueti au, io, vueti au, vueti au. Ko ni sega ni seba, sega ni seba, veisau. Ni yaca tale e dua bau. Vueti au, io, vueti au, vueti au. Me laveti, me laveti, me laveti. Me laveti na Kalou. E tawamudu, e tawamudu na Kalou. Me laveti, me laveti, me laveti, me laveti na Kalou. Tawamudu, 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 tawamudu na Kalou. Au tekiduru. Au tekiduru tu ena yacamuni Jisu. Au vakamuduo ena nomuni serau. Au tekiduru. Au tekiduru tu e matamuni Jisu. Au vakamuduo ena nomuni serau. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, keimami sa tacake tale tiko vei kemuni ena dua na mataka ni Siga Tabu vinaka edaidai. Sa vakavinavinakataki tiko na nomuni loloma kei na nomuni veivakarautaki ni neimami bula. Vakavinavinakataki ni se soli tiko na icegu ni bula, rawa me keimami yadrava cake tale kina e dua na mataka vinaka edaidai. Keimami sa mai soqoni tiko ena kena vatavata sa vakarautaki tiko oqo. Wasei tiko yani kina na rarama kei na dina ni nomuni vosa vei ira na luvemuni era vakarorogo tiko mai ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Sa vakavinavinakataki taumada ni se soli tiko vei keimami na kaukauwa kei na qaqa me keimami lako curuma na veigauna sa oti yani. ka keimami yadrava cake tale tu kina e dua na mataka vinaka edaidai. Vakavinavinakataki tu ga kina na nomuni loloma e tawa yalani rawa ki na neimami bula. Vinaka vakalevu Turaga na mataka edaidai. Cabori tiko na ilakolako keimami sa lako voli kina vakaisoqosoqo lotu, nona bula na neimami veiliutaki, bula ni talatala Suli Yasikurulo kei na nona matavuvale. Vinaka vakalevu na bulabula vinaka, na bula balavu ni na vakaiyaragitaki toka kina na nona bula. Vinaka vakalevu na kaukauwa kei na qaqa, na vuku, na raivotu, na vakatulewa dodonu Turaga, ena vakaiyaragitaki tu kina na nona bula ena mataka vinaka edaidai. Ni tu tikivi koya ena veigauna kece sara Turaga. Na nomuni lumu me drodrovi koya tiko ena veigauna kece sara Turaga. Na Yalomuni na Yalo Tabu me na veiliutaki tiko na nona bula. Vakatulewataki ka taudonu tu kina na ilakolako oqo. Ni laveti ka vakaturagataki duadua ga kina. Bula ni soqosoqo lotu raraba, nodra bula na nomuni tamata, nomuni italai era kauta tu na nomuni vosa. Era tu ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Kei na veiloma ni vanua, na veiyanuyanu, na veibaravi era vakaqaravi itavi tu kina Turaga na mataka edaidai. Sa cabori tiko vakatautauvata na bula ki vei kemuni. Ni veiceguvi ka veivakarautaki ena vukudra ena mataka edaidai. Sa cabori na neimami vanua ko Viti ki vei kemuni. A yaco tu na gauna bolebole keimami lako curuma tiko oqo Turaga. Ia keimami sa rai ga ki vei kemuni, ni neimami ulunivanua cecere keimami na dau tacake kina. Ni sa taka tiko ga mai vei kemuni na neimami vukevuke. Ni ceguva na vanua oqo ko Viti. Me itutu ni yavamuni na vanua oqo ko Viti. Me buturaki na veika e sega ni vaka na lomamuni. Me la cake ga, me ta cake ga na veika e dina, dodonu ka savasava. Me laveti ka vakaturagataki duadua ga kina na yacamuni. O ira era sa veiliutaki na neimami vanua, me ra veiliutaki ena dodonu kei na savasava Turaga. Me kau laivi na ivalavala ni bula butobuto, na yalo suisuia, ena yalo butobuto Turaga e tu na neimami vanua, me vagalalataki, me keimami bula ena bula dodonu kei na savasava, me laveti ka vakaturagataki ga kina na yacamuni. Cabori ki vei kemuni na soqoni vinaka oqo, ni ceguva, ni vakalougatataka, ni vakarautaka na qele ni yaloi keimami, me teivaki kina na rarama kei na dina ni nomuni vosa, na kena vunautaki na nomuni vosa. Ni vakalougatataka Turaga na nomuni tamata ena mai vakadewataka tiko Turaga. Vakarautaka tu na vakarau ni yalodonu Turaga, me keimami na rogoca ka vakaivaqataki tu kina na bula oqo ena siga vinaka edaidai. Laveti ka vakaturagataki tu ga na yacamuni. Keimami sa qai masu ena vakavinavinaka, vakalesui na lagilagi, na rokovi me nomuni duadua ga, Jisu na isoro ka iVakabula. Emeni. Keimami sa veikidavaki tiko yani ena valenilotu liu ni Christian Mission Fellowship ena mataka vinaka edaidai. Ena vuku ni veiliutaki na nona bula na italatala qase, Talatala Suliasi Kurulo, eratou na italatala veivuke ena loma ni valenilotu. Sa vagolei tiko yani na veikidavaki i vei keda kece sara na ivavakoso, na lewe ni lotu eda vakarorogo tiko mai ena noda veivuvale, na veiyasai Viti, vaka kina vei kemuni na tiko mai vanua tani, o ni vakarorogo tiko mai na mataka edaidai, ko ni sema bula tiko mai na mataka edaidai. Sa vagolei tiko yani na vakabula mai na nomuni valenilotu ena dua tale na mataka vinaka edaidai. Siga Tabu nikua e dua tani mai na veisiga tabu sa oti eda mai soqoni tiko kina, ka da na rogoca tiko kina na vosa ni Kalou ena vakadewataki tiko vei keda. Sa neimami masu tiko yani ena valenilotu na World Harvest Centre ena mataka edaidai, ni da na vakarautaka tu na qele ni yaloda, me da na rogoca na vosa ni Kalou ka teivaki tiko kina na mata ni yaloda ena mataka nikua. Ni sa kidavaki tiko na veivanua o ni vakarorogo tiko mai kina, nomuni loma ni veivuvale, ko ni dabe tiko beka kina vakavuvale ena mataka edaidai, se o davo tiko beka na idavodavo ni tauvimate ena loma ni valenibula. Sa cabori tiko na bula ki vua na Kalou ena mataka edaidai. Sa kidavaki tiko, o ni sa kidavaki taucoko tiko. Se vei na yasai vuravura o ni vakarorogo tiko mai kina, duidui beka na gauna, duidui beka na draki, so beka era yadra sara tiko na bogi levu, so era yadrava tiko na mataka lailai, so era vakarorogo tiko mai na siga levu. Sa gole tiko yani na veikidavaki mai na loma ni valenilotu na World Harvest Centre ena mataka edaidai, ka sa nuitaki tu ni da na vakaivaqataki tiko ena vosa ni Kalou ka na wasei tiko vei keda ena mataka nikua. Sa na kerei tiko na gauna oqo me na biu cake tiko na itukutuku e kacivaki ena loma ni macawa, ka na muria sara tiko yani na nodra vakaitavi na itabagone ki vei keda ena mataka nikua. Ni sa bula vinaka, na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena macawa mai oqo. Ena siga Moniti ni mataka, na noda siga ni lolo kei na masumasu vakaisoqosoqo lotu ena noda dui matavuvale. Ena siga Vukelulu ena vakayacori tiko kina na noda online Zoom fellowship ena 7 na kaloko ena yakavi, ena World Harvest Centre Facebook page. Sa kerei meda sema vata kece mai ena dua na gauna ni veivakatakatari ena vosa ni Kalou vata kei ira na tacida vakayalo. Ena Siga Tabu na noda gauna ni lotu, na lotu vakaviti ena tekivu tiko ena 8 na kaloko ena mataka, kei na lotu vakavavalagi ena 10 na kaloko. Nodra lotu na wekada na Idia ena 12 na kaloko. Na nodra lotu na tabagone ena 5 na kaloko ena World Harvest Centre Youth Ablaze Facebook page. Mai na 5 ki na 6 na kaloko ena mataka na noda aua ni masu na Arise and Shine. Eda sa vakauqeti meda sema kina ena World Harvest Centre Facebook page. Mai na 5 ni Julai ki na 13 ni vula o Okosita, ena 40 na siga ni noda lolo vakaisoqosoqo lotu. Oqo e dua na gauna vinaka ni noda vakasaqara na iserau ni Kalou kei na noda vakatudeitaka na noda veiwekani, vakabibi ena kena vakayacori na loma ni Kalou ena noda bula ena gauna eda lako curuma tiko oqo. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda sa vakanamata yani kina oqo. vakarau tauri tiko ga na noda isolisoli ena mataka nikua. Sa bibi me dau tiko vei keda na ivakarau ni yalo ni soli ka. Emeni. Vavakoso, turaga, marama, gone, tabagone era vakarorogo tiko mai ena mataka nikua. Soli ka e tiko na kena ivakarau ni yalo. Soli ka vakaivolatabu e salavata kei na kena ivakarau ni yalo. Sa ka bibi kina me dau tiko vei keda na ivakarau ni yalo donu ni da lako tiko mai me da vakarau solia na noda isolisoli ena mataka edaidai. Au na via kauti keda tu ga ki na tolu na vakanananu se tolu na vakasama kau vakabauta ni na vakauqeti keda tu kina na ivavakoso ena mataka nikua, ni vakarau me tauri tiko na noda isolisoli ena mataka nikua. Sa i koya na ivakarau ni yalo, tolu na ivakarau ni yalo ni soli ka. Au vakabauta ni na dodonu me tiko vei keda ena veigauna kece sara ni vakarau me tauri na noda isolisoli. Kena imatai, na yalo ni loloma kei na vakavinavinaka. Emeni. Na yalo ni loloma kei na vakavinavinaka. Ka tiko na ikarua ni Koronica 8:8 ki na 9. Au sa sega ni cavuta na ivakaro, au sa vosa ga ena vukudra eso era sa gumatua cake, meu vakatovolea tale ga na kena dina ni nomudou loloma. Ni dou sa kila na loloma ni noda Turaga ko Jisu Karisito, ni sa vutuniyau ko koya, ia sa yaco me dravudravua ena vukumudou, mo dou vutuniyau ena nona dravudravua. Da kila e matata ki vei keda na isolisoli levu e a mai soli vei keda. Sa i koya na nona solia na nona bula na Gone Turaga o Jisu Karisito, mai mate ena delana mai Kalivali, ka rawa me da vakabulai kina ena mataka edaidai. Na ivakarau ni soli ka e vinakata na Kalou, sa i koya na soli ena dela ni loloma kei na noda vakavinavinaka. Na noda soli e dodonu me ivakaraitaki ni noda vakavinavinakataka tiko na Kalou ena vuku ni nona loloma vuabale ki vei keda. Na Kalou e sega ni gadreva na nomu iyau. Emeni. Ena mataka edaidai, ia e gadreva vakalevu me da vakaraitaka na noda vakavinavinaka ena vuku ni noda mai sereki keda mai na ivesu ni valavala ca eda vesuki tu kina. Karua, na yalo ni soli ena vakabauta. Oqo e ivakaraitaki ni noda vakabauta na Kalou, ni o koya ena dau vakarautaka vei keda na ka eda gadreva ena noda bula na veisiga. Soli ena yalo ni vakabauta. Emeni. Noda soli ka, me vaka e tukuna ena iVola Tabu, sa ivakaraitaki, sa ivakadeitaki ni da sa vakabauta na nona vosa ni yalayala. Emeni. Ena mataka edaidai, eda rawa ni kaya vakaoqo: Turaga, au sa vakabauta na nomuni vosa, ni ko ni na dau sotava na noqu gagadre ena veigauna kece sara. Sega ni inaki ni Kalou me dua vei ira na luvena me leqataka na veika e tu mai liu, ia me da vakabauta ga na nona veivakarautaki kei na nona veisotavi. Maciu 6:34 e kaya vaka oqo na kena rorogo: O koya mo dou qai kakua ni lomaocaoca ena vuku ni mataka, ena lomaocaoca na mataka ena vuku ni kena ca. Sa rauta na siga kei na kena ca. Oqo na ivakarau ni yalo e vakasucuma e rua na dina au via wasea tale tu ga ki vei keda ena mataka edaidai. Matai ni dina, eda na vulica na yalo ni soli ka e sega ni yalani, se consistent giving ena kena vosa vakaperitania. Kena ikarua, e vakavulici keda tale ga me da kua ni dau vakaiulubale ena soli ka. Eda vulica ni noda soli ka e dua na ivalavala ni vakacabo isoro. Sa bibi me da kila tiko, soli ka e dua na ivalavala ni vakacabo isoro. Ikatolu ni vakarau ni yalo, sa i koya na yalo ni talairawarawa kei na nanamaki. Paula e tukuna na karua ni Koronica 9:7: Me ra dui solia me vaka na ka sa vinakata ko koya yadua ena yalona, me kakua ena voraki, se ni sa vakasaurarataki. Ia ko koya sa solia ena marau, sa vinakata na Kalou. Na ivakarau ni yalo ni soli ka oqo e vakaraitaka tale ga o ira na kai Masitonia. Era sega tale ni vakasaurarataki me ra soli. Ia era vakaraitaka na bula ni talairawarawa kei na nodra vinakata me ra soli ka wasea na veika e tu vei ira. Ka e kaya na karua ni Koronica 8:2 kei na 3: Ni ra sa vakatovolei tiko ena ka rarawa sara, sa levu sara na nodra reki, ka sa ka tani na nodra dravudravua. Ia sa uasivi vakalevu kina na nodra lomasoli. Niu sa vakadinadina ni ra sa soli me vaka na ka era sa rawata. Ia sa uasivi cake ena ka era rawata, ka ni sa yalodra dina kina. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa ni vakarogo tiko mai na mataka nikua. Tolu na ivakarau ni yalo wasea tiko na mataka edaidai. Sa bibi kina me dau tiko vei keda ena veigauna noda soli ka. Na yalo ni loloma kei na vakavinavinaka, na yalo ni soli ena vakabauta, kei na yalo ni talairawarawa kei na nanamaki. Ni da vakarau soli tiko na mataka nikua, Da vakarautaka tiko na noda isolisoli ni bera ni tinia tiko na mataka nikua, se bera ni da masu tiko na mataka edaidai. Sa koto qori ena screen e vica na naba ni akaude ka rawa mo ni vakacuruma kina na nomuni soli, vei kemuni o ni tiko mai vakayawa, vei kemuni o ni sega ni rawa ni na gole mai ki na World Harvest Centre. Ka vaka kina vei keda da tiko vakavolivolita na valenilotu, rawa ni da gole mai ka da kauta ga mai na noda isolisoli ka da mai solia sara vei iratou na tabana ni lavo ena valenilotu ena World Harvest Centre. Sa kerei me da cuva ena masu ena mataka nikua. Turaga, keimami sa vakavinavinakataka ni ko ni sa veivakadeitaki tiko ga ki vei keimami ena mataka nikua, ni vakarau tarai tiko na neimami isolisoli vinaka ena mataka edaidai. Na vakalevu na ivakarau ni yalo ko ni sa vakasucuma vei ira na luvemuni ena mataka nikua. Na yalo ni loloma, na yalo ni talairawarawa, kei na yalo ni soli ka ki na nomuni cakacaka, Turaga. Vinaka vakalevu, Turaga, ni ko ni na vakalougatataki ira na veisolisoli kece era na soli kina na mataka edaidai. Ko ni na vakavutuniyautaki ira, ko ni na sotavi ira vakaidina ena veinodra dui gagadre yadudua ena mataka nikua. Vinaka sara vakalevu, Turaga, sa ciqomi tiko na isolisoli ena vakavinavinaka. Sa cabori ki vei kemuni mo ni teguva ka vakalougatataka me na vakayagataki na nomuni cakacaka. Laveti na vakavinavinaka, na vakamolimoli me nomuni duadua ga. Jisu na isoro kei vakabula. Noda muri Jisu, e levu na ka eda vakataroga tu ga. Vosa ni Kalou eda dau rogoca, vunautaki ni vakayacora. Sa ni yalayala ni Kalou vei keda. Eda dau lecava voli tu ga. Ni Kalou oqo e tiko ga nona gauna. O vakabauti koya tiko ga, sa voleka dina mai nona gauna. E sega ni bera, e sega ni totolo sara. Na Kalou oqo e tiko ga nona gauna. Na nona gauna e gauna vinaka duadua. Mo kakua ni yalolailai se vakatitiqataka. Vosa ni Kalou dau rogoca tu. Vosa ni yalayala ni Kalou ena dei tu ga. O rogoca ka vakabauta ka cakava. Vosa ni Kalou e sega ni ca, e sega ni cala. Ena vakayacora ga ena nona gauna. Na nona gauna e gauna vinaka duadua. E sega ni bera. Aleluya. Na vakavinavinakataka na Kalou na mataka ni siga nikua. Ra da mai rogoca tiko na vosa bula ni Kalou. Da vakila tiko na veika e yacovi keda tiko na vanua, vaka kina na vuravura taucoko. Eda dua na ka eda na gadreva vakalevu sa i koya na vosa ni Kalou me vakadeitaka tiko noda ilakolako. Na siga nikua au vinakata meu na vunau mai na vola i Marika, wase 10, tikina e 46 ki na 52. Vaka tiko oqo na kena rogorogo. A ra sa yaco ki Jeriko, ia ni ra sa lako tani e Jeriko, ko koya kei ira na nona tisaipeli kei ira na lewe vuqa sara, sa tiko ena tutu ni gaunisala me kerekere ko Patimeo, na mataboko, na luve i Timeo. Ia ni sa rogoca ko koya ni sa i Jisu na kai Nasareci, sa tekivu me kaci, ka kaya, I Jisu na luve i Tevita, ni lomani au mai. A sa lewe vuqa era vunauci koya me tiko lo, a sa qai kaci vakalevu cake kina ko koya, Na luve i Tevita, ni lomani au mai. A sa qai tu vakadua ko Jisu, ka sa kaya me kacivi mai. A ra sa qai kaciva na tamata mataboko, a ra sa kaya vua, Mo vakacegu, tu cake. Sa kacivi iko ko koya. A sa biuta na nona itutuvi ko koya, ka tu cake, ka lako vei Jisu. 51. A sa vosa ko Jisu ka kaya vua, A cava ko sa vinakata meu cakava vei iko? A sa kaya vua na tamata mataboko, Kemuni na Turaga, meu rai rawa. 52. A sa kaya vua ko Jisu, Mo lako ga, sa vakabulai iko na nomu vakabauta. A sa rai rawa sara ko koya, ka sa muri Jisu ena gaunisala. Turaga kei na marama, ena yabaki 1725, dua na vakacalaka vakayacori se a yaco mai Merika. Rau a mai sota kina se rau a mai coqa kina e dua na ka e vakatokai na submarine kei na dua na waqa levu. Na gauna sa yaco kina na vakacalaka oya, sa qai lutu dromu na submarine. Ra vodo tiko kina na kena kaimua. Sa qai vica vata tu na siga se vica vata tu na macawa nodra saga tiko, da kila na gauna oya se bera se taucoko sara na veiqaravi. Se bera e levu na ka me vaka sa vakayacori tu na siga nikua. Vevea 150 na fiti na vanua e lutu dromu kina na submarine oya. Sa qai lai toka e boto ni wai. Sa oti vata e vica na siga, sa via oti e rua na macawa. Sa sega ni dua na ka e rogo, ra saga tiko na veimataqali gaunisala me vueti mai kina na submarine oqo. Qai sega tiko ni rawa. Baleta ni me vaka ga ni o vakamacalataka ni se bera ni taucoko kina na veiqaravi. Sa qai lako tu na vakatataro, lomatarotaro, a cava era se bula tiko beka se ra sa mate. Sa cava mada sa yaco tiko beka loma ni waqa oqo ena gauna oya, se na loma ni submarine oya. Sa qai dua na turaga e nunuva sobu na submarine oqo. E rauta tiko me vaka au kaya tiko ya, e rauta tiko e 150 na fiti na vanua e nunuva sobu. Sa lai lako sobu ko ira, me sa qai vakarorogo tu o koya e yasa ni submarine oqo. Sa qai lako tiko na ka e vakatokai vavalagi na Morse code. Kena dau tavi tiko se tuki tiko me ra qai vakadewataki tiko kina na itukutuku. Sa vakarorogo tiko na turaga oqo, sa dua beka e tiko e loma ni waqa oqo. Dua beka e se bula. Sa qai vakarogoca o koya, sa qai rogo sara tu vakamalua ni dua e tukia tiko mai loma. Vaka tiko oqo, tolu tiko na vosa vavalagi qai tukuna tiko mai o koya. Me vaka tiko mai oqo o koya. Is there hope? Taroga tiko o koya. E tiko beka na inuinui? Taro tiko mai na turaga oqo, ni ratou sa sogo tu, sa voleka tu o mate, sa bula tu na bula ni veilecayaki. Sa da na bula beka se sega? Sa qai tu na turaga oqo, sa qai tavia wale ga me taroga o koya, e tiko beka na inuinui? Turaga kei na marama, ya tale ga na ulutaga noqu vunau na siga nikua. E tiko beka na inuinui? Vakavinavinakataka na talanoa yani, eratou sa qai vueti rawa mai. Baleta ga ni a dua a digitaka me tavia toka ga na baba ni waqa oya, ko ratou bula rawa kina na siga oya. Na siga nikua dua tale ga na tukituki e caka tiko. Caka tiko yani qo loma ni World Harvest Centre. Taro tiko yani, e tiko beka na inuinui? Tiko beka na inuinui kei Viti? Tiko beka na inuinui ni matavuvale? Tiko beka na inuinui ni lotu? Tiko beka na inuinui mai vei na veimate kece ga? Turaga kei na marama, ni na cava na soqoni oqo, na saumi vakavinaka vei keda na vakatataro oya. Da veitalanoataka na veiqaravi i Jisu Karisito. Lia tamata mai. Tolu veimama na yabaki na nona veiqaravi. Matai ni yabaki e se bera beka ni se levu se kilai koya. Ia sa tekivu muri tiko na tamata. Ni ra sa rogoca tiko e dua na turaga e sa veivakabulai tiko. Qai karua ni yabaki ya sa lewe vuqa sara era sa kila. Era sa rogoca na kena itukutuku kei na kena italanoa. Ni sa ia tiko na veivakabulai e dua na turaga oqo. Qai vakasamataka oti e tolu na yabaki. Me sa lai cava tale tiko na veiqaravi nei Jisu, sa oti e tolu veimama na yabaki. Kaya vei keda na iVola Tabu ni sa dua na siga oya e osooso sara vakalevu na nona bula, me vaka da kila na bula veiqaravi. Osooso vakalevu. Kaya na iVola Tabu ni a lako mai o koya, vica wale ga na tikina i cake, a mai veitalanoa tiko o koya na bula vakawati, se na bula vakamau kei na bula veisere. O marriage and divorce. A qai lai tukuna vaqo na iVola Tabu, sa qai lai vakalougatataki ira na gone. Qo loma ni dua tiko ga na siga ni veiqaravi. Sa qai tukuna na iVola Tabu, sa qai lai vakamacala tale o koya vei dua na turaga vutuniyau. Counsel a rich man. Me vosa vei koya se me vakamacala vua. Io, turaga kei na marama, ena loma ni osooso ya, loma ni vatataro ya, loma ni saumi taro vei ira tamata, loma ni veivakabulai, loma ni nodra, loma ni na gone lalai, loma ni nona vakamacala tiko vua na turaga vutuniyau ya. Ka vaqo vei keda na tikina e 46. A ra sa yaco ki Jeriko. Ia ni ra sa lako tani e Jeriko, ko koya kei ira na nona tisaipeli kei ira na lewe vuqa sara, a sa tiko ena tutu ni sala me kerekere ko Patimeo na mataboko, na luve i Timeo. Da wilika na tiki ni Vola Tabu qo, daru ni vatataro. Na cava mada e sega ni volai wale ga kina na yaca i Patimeo? Cava sara me lai volai tu kina na yaca i tamana? Au vakasamataka sara na kena italanoa o Tevita. Na gauna sa duri kina o koya ni sa rere taucoko o Isireli. Me dua e duri matai Koliaci. 40 na siga, 40 na bogi. Kaila tiko o Koliaci. E dua e tiko mai tuba qori e bolei au. Dua vei kemuni qori e bau rawata tu na turaga duri toka qo. Ciwa vakacaca wale ga na fiti na kena lekaleka. Vica wale tu ga na kilo na bini nona moto mada ga vakai koya, ulu ni moto. Kaci tiko o koya, oi! Ke ne me vakadewataki nikua na vaka tiko beka qo. Dua mada na tagane tiko mai tuba qori me bolei au. Dua mada kila ni tagane. Tagane dina. Duri mada mai mataqu me qai macala sara mada nikua. Kaya na iVola Tabu ni a lako mai o Tevita, e dua wale tu ga na gone lailai. Sa qai tukuna o Tevita, awa, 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 awa mada, rauta mada. Rauta mada na veitalanoa lako tiko qori, au sa rogoca vakalevu na vuku ni turaga oqo. Tukuna o Tevita, o cei mada qori, o cei qori? O cei na tamata tawacili qori? O iko tu mada mai vei? O lako tu mai vei? Turaga kei na marama, vakatolu a taroga kina o Saula na taro ya. Na luve i cei oqo? Na luve i cei? Vakatolu. Matai taroga o koya dua vei ira nona talai, servant. Tou lai vaqaqa mai, o cei na gone lailai qori? Gone viavialevu sa bolebole tiko qori. Taroga mada mai. Sa qai lako tale kena karua. Tarogi koya. Kena katolu ya sa taro sara ga vakadodonu na tui. Tarogi Tevita. Iko na luve i cei mada o iko? Turaga kei na marama, da dau bula tu vaqo. Se loma ni dua na tikotiko, se loma ni koro. Ni dua na gone me sa viavialevu wavoki tiko. Dau tarogi ga. Na luve i cei qori? Na luve i cei? Se dua beka na gone sa rawata nona vola vakavuniwai beka se loya. Era dau taroga. Na luve i cei qori? Qori na luve i ka. Oi, sega. O ratou qori a dau vaka tu ga qori ratou bula. Qori ratou na matavuvale qori ratou tekivu ga mai vei tukadratou lako sobu mai, ratou gone vuku kece. Ratou rawati ratou vinaka. Dua sa tiko mai ka, dua tiko mai ka, dua tiko mai ka, dua tiko mai ka. Sa ra tu qo ra veiyasai vuravura. A qai tiko tale dua mataqali. Me vaka tu qo. A luve i cei qori? Na luve i ka, mai ka. Oi, sa rauta. Qori sa ucui tukana ga, tamata viavialevu nona gauna. Turaga kei na marama, tukuna tiko vaqo na bula i Patimeo, na luve i Timeo. Ni veitalanoataki tiko vaqo, tukuna vaqo o Jisu vei ira na Farisi, raica. Kemuni na lala qo. Kemuni na bulubulu boro vulavula. Qai tukuna vaqo o koya, a tamamudou o Setani. Wow! A tukuna tale vei ira na kote kei na neketai. A tamamudou ko Setani. Turaga kei na marama, tukuna vaqo na iVola Tabu. Sega tale e dua na ka tukuna vei Timeo. Tukuni ga vaqo, ni a tamana na turaga mataboko oqo. Turaga kei na marama, rawa ni o tiko e dua na vanua. Levu ga na tamata ra tu kina, rawa ni 10 beka se 100 se 1000. Ia o vakila tiko ga na galili oya. Ni o vakila tiko ga ni o tiko duadua, dina ga ni levu na tamata era wavokiti keda. Turaga kei na marama, rawa tale ga da tiko tale ga dua na vanua me da vakila tu na bula ni biliraki. Mo kila tu ni o iko duatani tiko mai vei ira na kena vo. Vakacava tu mada na vakasama nei Patimeo na siga oya? Dabe toka o koya, sa vakarorogoca toka o koya na tavasa, na tamosa, na veika tale eso yaco tiko. Qai kila tiko o koya era tavasa, era tamosa tiko oqo. Oqo ra rai kece tiko na matadra. Sa qai mai dabe galugalu toka ga kei na noqu mataboko oqo. Na yaca oya na Patimeo, kena ibalebale na tawa savasava, defiled, tawa kilikili. Ko na vosa ga ra dau tauca o ira na vukavuka. Ni ra lako tu vaqo i gaunisala, me sa qai raica e lako tu mai na tamata, sa ra qai kaci tiko yani, tawa savasava! Tawa savasava! Me ra vagalala na tamata me rawa ni lako o koya. Baleta ni sega ni rawa ni terega na yagona ena isulu nei dua tale. De na qai lakolako qai toso yani na vukavuka ka tarai koya. Qai vakasamataka mo sucu mai, me sa qai yacamu tu ya, tawa savasava. Sa mataboko tu mada, qai yacana tale na tawa savasava. Se o dua beka nomu vakatautauvatataki na siga nikua. Dua todonu nomu ivola ni meli, mailbox. Vanua lako mai kina nomu meli, livaliva, wai, ka kece. Sa qai nomu ivola ya volai tu kina ko tawa savasava. Vakacava na yalolailai tarai keda kevaka sa va tu oya? Da veitalanoataka na bula nei Patimeo. Ko na bula ni dua dau kerekere. Sega tu na ka, sega tu na ilavo, sega tu na iyau. Nona bula voli ga na kerekere. Vica na ka da kaya, da raica na iVola Tabu me baleti koya. Kaya na iVola Tabu sa dukadukali na yacana. Sa kerekere qai mataboko. Vakacava tu mada, turaga kei na marama, au taro mada na siga nikua. Vakacava tu mada ni o raica e dua e kere ilavo tu? Cava tu mada noda rai, se cava tu mada noda vakasama? Siga nikua na levu ni kerekere sa lako tu, sa da lai vakatataro tale. Koya oqo e ka dina tiko beka? Koya oqo e sau dina ni kena, se dua tale vanua e lako tiko kina? Se na veimataqali vakatataro tale eda dau taroga. So qai raici ira ga na kerekere sa wiliki ira ga me ra vakatautauvata. Ke dua mada ga e mataboko dina tu, e kuretaka tu nona kava, sa laurai mada ga ni sa raica tu ni mataboko, keda se kaya ga, sega, qori e lasu. Na rai vakatamata. Io, na siga oya e dua e kerekere tiko, na yacana o Patimeo. Qo e sega ni caka drama tiko. Qo e sega ni a saga tiko koya me dreta nona rai na tamata. Qo e dua na tamata e sa leqa dina tiko. Ni sa sega rawa tu, sega tu ni rawa ni raica e dua na ka. Turaga kei na marama, e tiko beka na inuinui? Is there hope? E tiko beka na inuinui? 47. Ia ni sa rogoca ko koya ni sa i Jisu na kai Nasareci, sa vakatekivu me kaci, ka kaya, I Jisu na luve i Tevita, ni lomani au mai. Na vu ni nona kerekere tiko o Patimeo, baleta qo ga na ka e kila o koya me cakava. Veisiga lako o koya me lai kerea toka e dua na tamata. Ra sega ni kilai koya. Lako o koya me lai tu tu e dua na vanua me rawa ni na donuya kina na ilavo ena siga oya. Eda veitalanoataka na bula nei Patimeo, sa rauta ga me ra cati koya na tamata. Kaya na iVola Tabu ni a sa rogoca o koya ni sa lako mai o Jisu na kai Nasareci. Kaya na iVola Tabu, sa vakatekivu me kaci ko koya, ka kaya, "I Jisu na luve i Tevita, ni lomani au mai." Rogoca vinaka oqo, turaga kei na marama. Se bera ni se basika o Jisu, o Patimeo sa kaci rawa tu. Haleluya. Ia na bula ni vakabauta. Sega ni waraka o koya me sa tu donu e matana o Jisu qai kaci. Qai rogoca ga o koya na yaca ya o Jisu. Sa kila o koya na siga nikua au sa na bula kina. Sa lako mai qo na inuinui. A sa rogoca o koya ni qo ga ko na Jisu koya veisautaka na ika vata kei na madrai me vakani kina e 5000 vakacaca na tamata. Sa rogoca tiko o koya, oqo ga ko na Turaga ko a tarai koya ko na marama turuvi dra balavu. Baleta na vakabauta e rawa ena vakarorogo. Sa rogoca rawa tiko o Patimeo. Sa kaya tiko e vu ni yalona, na siga nikua au sa na bula kina. Turaga kei na marama, rogoca vinaka na siga nikua. Eso e dau waraka vakadua na Kalou me takoso sara qai kaci tiko. Na bula ni vakabauta, se yawa tu ga mai o Jisu, iko sa kaci rawa tu. Na ka e duatani kina vakadua na kaci nei Patimeo na siga ya. Sega ni a kaci o koya ni kere ilavo. Sega ni a kaci o koya me kerea o koya me dua na loloma. Na Cakacaka wase 3, kaya na iVola Tabu ni a dua na turaga lokiloki a toka ena mata ni valenisoro sa qai kaci tiko. Rau lako yani o Pita vata kei Joni, rau sa qai kaya vei koya, rogoca, rai mai ke vei keirau. Na siliva kei na koula sa sega vei keirau. Na yaca ga e tiko oqo vei keirau, o na bula kina. Na yaca i Jisu Karisito, duri ka lako. Kaya na iVola Tabu a sa duri na turaga ya ka sa lako. Na levu nona marau. E turaga kei na marama, koya na turaga oqo Patimeo, koya sega ni a kerea o koya dua na ilavo. He's not asking for money, but he's asking for mercy. Rau duidui. Baleta kila o koya kevaka au kerea na ilavo, na ilavo oqo, voli ga kina na kakana na siga nikua mai oti yani. Sega ni kerea o koya me dua vei koya na iloloma. Kerea o koya me lomani. Turaga kei na marama, na siga nikua, kedaru daru turaga ga, marama kei na gone, da tamata ga ni lomani. Rauti keda vinaka na nona loloma. Dina vakaoti na sere ya, sa rauti au na loloma. Siga oya, rau veireguci kina o Patimeo, nona mataboko kei na loloma ni Turaga o Jisu Karisito. Da veitalanoataka tiko nikua na siga nikua, na bula nei Patimeo. E vica na ka da rawa ni da raica. Ka vaqo na iVola Tabu, a sa sega ni qai waraka o koya me yaco mai o Jisu me qai kaci. Se yawa tu ga sa kaci rawa tu, rogoca. Jeriko a sega ni a qai kailavaki na gauna sa davo kina. Se duri vinaka sara tu ga o Jeriko, sa kailavaki me davo sobu e ra. Siga nikua au sega ni macala na Jeriko cava beka o donuya tiko. Sega ni kila. Jeriko beka ni tawa cakacaka. Jeriko beka ni takiveiyaga. Jeriko beka ni dua e tauvimate tiko i vale. Jeriko beka ni sa sega ni veirau tiko na ka e rawa kei na bula kei na ka me sotavi. Turaga kei na marama, vakayacora na ka cakava o Patimeo na siga oya. Ka vaqo na iVola Tabu, a sa qai kaci o koya, Jisu na luve i Tevita, ni lomani au mai. Se vakamatanitu beka, se vakavanua, kaciva na yaca oya. Ni o kaciva na yaca oya, e veisautaka vakadua na nomu bula. Kua ni waraka me sa davo sobu i ra o Jeriko. Kua ni waraka me sa lai vinaka na ka kece qai lako mai dua na kena amen, praise the Lord. Loma ni butobuto, loma ni takiveiyaga, loma ni tauvimate kei na baca. Kaciva na yaca oya. Baleta na yaca ya ena kauta dina mai vei iko kei au na bula na siga ya. Patimeo a sini tukuna o koya, sini waraka o koya me dua na matasere. E? Sini waraka tale o koya me dua me mai lagasere vua. Me sa lako tu na sere, sa qai tukuna o koya, Jisu, luve i Tevita. Sega. A sega mada ni waraka o koya me lako mai dua na talatala. Qo io, qori kena gauna. Gauna qo meda sa duri kina. Gauna qo me keda sa dabe kina. Gauna qo me keda sa tekiduru kina. Gauna qo me keda sa cakava ga na ka ko sa dodonu me caka. Sega. Sega tale ga e waraka o koya e dua. Sega tale e waraka o koya me dua me lako mai vakawawa. O iko mo lai masulaki rawa qai kau i kea. Baleta na yacamu o tawa savasava. Masulaki rawa me lako tani mada na dukaduka liti qori. Baleta au sa mataboko tu se macala o sili tu mai na mataka nikua. Se o lako tu ga mai va sega tu ni macala. Mai, tabaki. Turaga kei na marama, sega. Ka vaqo na iVola Tabu, na gauna ga sa rogoca kina o koya. Rogoca. Rogoca kina o koya ni o Jisu na kai Nasareci sa lako tiko mai qori. Sa tekivu me kaci o koya. Haleluya. Kaci tu e dua na kaci tu ni vakabauta. Turaga kei na marama, rogoca, e vei levu tu na veimataqali kaci. Au vakasamataka. Sa vodo tu dua na lori se qai yabaki 2. O noqu gone yalewa lailai, o Zoe. Keitou qai coqa. Tavuki vakavica na lori. Au vakila, au kila vinaka tiko na siga oya. Baleta na gauna au qai, au yadra tiko mai. Mataka lailai tiko na vanua me keitou se cici sara tiko mai vakabuto mai na yasayasa vaka-Ra. Sa qai cici tu mai na lori, siviti tiko mai. Au via bobo ga vakalailai, au dabe tiko na yasa ni pasidia. Meu qai rai cake. Au sa raica na lori ni sa cici tiko e tai kadua ni gaunisala. Lako na lori qo yaco me tavuki. Na gauna qai tara kina na taya ni motoka qo na qereqere. Au vakila vinaka sara tiko ga na siga nikua. Niu a qai kaci. Qai vaqo na ka au tukuna. Jisu! Tou dabe tiko, na dabe tiko e muri. Radini vata kei noqu gone yalewa lailai. Vata kei rua tale na gone yalewa. Na gauna ga sa vakila kina na taya ni sa tara na qereqere. Tou kila sa sega ni qai control taki rawa. Sa sega ni rawa ni qai tu vakadua na lori, sa veicabayaki. Na gauna ga sa tara kina na qereqere, au sa rai sobu rau, sa kila ga. Qo keitou sa na coqa ga nikua. Au sa qai kaci. Au kaya, Jisu! Ko ga ya. Otioti ni ka au vakasamataka. Jisu ga au sa bobo. Sa vakila ga niu sa viritaki qo, qo, qo. E rogoca. Na gauna au a kaci kina ya Jisu, dua tale a vodo tale tu ga loma ni lori oya. Qai a sega ni a kaciva na yaca i Jisu. E tukuna vaqo o koya. Au rogo ga sa kaci mai dua e muri. Ina! Baleta na mataqali gauna vaya, turaga kei na marama. Na vanua o valusia kina vakalevu na nomu gauna. Ena vakatautaki na ka o na vakayacora ena mataqali gauna oya. Na gauna sa tavuki tu kina na lori, sa vuki vakatebuicu tu. Loka kece tu na katuba. Au sa qai saga meu tara na beleti. Keitou sa lili tu, keitou sa tu tale cake, keitou sa lili sobu tu. Sa qai saga me sereka, au lutu sobu i ra, au tekea, tekea, tekea na katuba. Curu mai tuba, dreti iratou kece mai tuba. Rau Radini vata kei noqu gone yalewa lailai. E sega mada ga ni dua na taqusi lailai e tarai rau. Ia koya a kacia na, a qai cicivaki ga i valenibula, baleta ni dua na mavoa tarai koya. Turaga kei na marama, na mataqali gauna vaqo, e bibi na yaca eda kaciva. It's very important. Na gauna dredre eda curuma tiko oqo, vulica mo kaciva na yaca donu. Kaciva na yaca i Jisu Karisito. Baleta o koya ga e tiko vei koya na kaukauwa me na vakabulai iko. Cava taumada nodra rai na tamata? Baleti Patimeo na siga ya. Ka vaqo na iVola Tabu ni levu era raici koya, ko qo sa rui vasosa. Ko qo sa tamata vinaka ga ni vakatikolotaki. Tikolo, tikolo vakatotolo. Rogoca vinaka qo turaga kei na marama, levu na gauna ni da qarava na Kalou, ni da veitalanoataka na yaca ya o Ja, I, S, U. E levu na tamata na yaca i Jisu. Levu na tamata ra tukuna vaqo, tikolo. Na yaca qori sa sega tu ni qai macala na mataqali gauna vaqo. Kua ni vakatara na mataqali vosa oya me a valati keda. Baleta na yaca o Jisu o koya se tiko ga mai na ivakatekivu me yacova mai na siga nikua ka tawamudu. Ka o koya Jisu na luve i Tevita. Dua na vu ni nodra via vakatikolotaki koya baleta ni oqo. Ni sa ra rere ni a sega tale ga e dua ena gauna oya me kacivi Jisu ena yaca oya. Baleta ni sega ni a kaci tiko Jisu me kacivi Jisu tiko vakatamata. Koya ke a tukuna vaqo, Jisu na luve i Josefa, Jisu na luve i Meri. E sega. Ka ko Jisu na luve i Tevita. Ni sa veitalanoataki ga na luve i Tevita, sa da veitalanoataka na Mesaia. Ni veitalanoataka ga na Mesaia, sa da veitalanoataka na bula. Veitalanoataka na bula, sa da veitalanoataka na bula e veisereki. Na siga oya, sa ra qai rere na tamata ni tukuna vaqo, qori na cavuta na yaca oqori. Era lako mai na kai Roma, keda na vesu kece vakadua. Baleta oqori sega ni yaca rawarawa. Na luve i Tevita. Me vaka wale ga na bula nei Tevita, na luve i Jese. Na luve i cei qori? Qori o Tevita na luve i Jese. Cei qori? Patimeo. Patimeo na luve i Timeo. Turaga kei na marama, e vinaka da matavuvale da dui susu mai kina, e rogoca qo. Na itutu cecere duadua. E? Na tutu cecere duadua. Sa i koya mo kacivi tu ni iko na luve ni Kalou. Sega ni luve ni tevoro. Sega ni luve i ka se i ka se i ka se i ka. Koya sa rauta ga na vola i ka bula. Koya sa rauta ga na vola i sucu. Vola i mate. Koya cecere duadua. Qori o ka na luve ni Kalou. Na daru bula ya. Me na maroroi tale tu ga ya, me na vaka tiko ga ya. Levu na tamata, many received, but only some perceived his glory. Levu na siga ra ciqoma na nodra vakabulai, e so e le vica wale ga. Dua wale ga qo, Patimeo. Sa rauta me volai na yacana na iVola Tabu. Levu tale era vakabulai, e tukuni ga vaqo, ko qo e turavi dra balavu, 12 na yabaki. Ko qo a dava toka mai na batiniwai mai ka, ko qo mai ka. E sega ni a levu a volai na yacadra. Baleta na siga ya tu vakadua o Jisu na luve i Tevita, ni a dua a kacivi koya ena vakabauta. Turaga kei na marama, na vakabauta na ka dina. Laivi vuravura me kaya na ka e via kaya. Keda vakabauta ga na yaca ya. Na yaca i Jisu Karisito, baleta na yaca ga ya ena maroroi keda. E dua beka na inuinui kei Viti? Io. Na inuinui kei Viti o Jisu Karisito. Dua beka na inuinui vei ira na gone lalai sa ra sega tu ni vuli oqo? A vica na vula? Io. Io, e tiko na inuinui. Cei na yacana? Jisu Karisito. Sa sega tu ni qai lako na veivukayaki, na veilakoyaki, na waqavuka. Sa sogosogo kece mai. E dua beka na inuinui? Io, io, io. Na inuinui o Jisu Karisito. Vakacava taumada turaga kei na marama na rai nei Patimeo na siga ya, nona lako tu yani ya? Kila tu o koya, e au na siga nikua na dua na ka au vinakata ena yaco ga. Ya na mataqali bula meda bula kina. Vakarau ni bula meda bula kina na tamata vakabulai. Vakatusai Jisu Karisito. Lako tiko mai o Patimeo na siga ya, tukuna vaqo o koya, e au nikua ga au na bula kina. Tiko lo! Dou tiko lo ga o kemudou. Au sega ni mai kacivi kemudou. Sega tale ga ni mai valusia na gauna vei kemudou. Au sa kacivi kemudou tiko na veisiga. So vei kemudou dua ga na sega mada ga ni saqa ke vakatautauvata kei na gauna ya. Dua wale ga na 10 beka ga na sede. Qo ga na levu ni ka dou rawa ni vukei au kina. Qo ga. Kaci o koya, Jisu, luve i Tevita, ni lomani au mai. Ka vaqo o Jisu, awa, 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 rogoca, rogoca. Dou kauta mada mai na tamata kaci tiko ya. A? Dou kauti koya mai. Kaci tiko mai vei? Kaci tiko beka mai Nadonu mai. Kaci tiko beka mai Raiwasa. Kaci tiko beka mai Bayview Heights. Dua na domo, dua na domo au rogoca tiko ni sa kaci tiko mai dua na vanua oqo. Rogoca vinaka oqo. Sa qai lako mai, era ga na tukuna vei koya me tiko lo, e? Ra tukuna vei koya galu. Sa ra qai lako tale mai. Ra qo, ei, ei, lako mai, lako mai, lako mai. O koya sa kaci tiko mai, vaqara naba, e? Ko na vakarorogo, veikilai. Keitou qo, keitou a kauti koya mai. O ratou ga qori, o ratou a vakatiko lotaki koya. Rogoca vinaka turaga kei na marama. Ni yaco mai na gauna ni Kalou na nomu bula, e? O era na dau vakavosataki iko. Era dau vakabiliraki iko. Levu na ka ra dau vakaya. Ni yaco mai na gauna ni Kalou ena nomu bula, era ga qo era na lako mai me ra mai veivuke tale. People always want to stand in the limelights. Na gauna sotava tu kina na dredre o Patimeo, era ga qo, tiko lo. Sega ni dua na kemu yaga. Ba, osooso, toso tani. Qai baci dua na kemu icagi, toso tani. Lako mada lai sili, raica ya. Qori sa qai lako tu mai, lako mai, lako mai, lako mai. O koya sa kaci tiko mai, lako mai. Raica mada ya. Sa dina ga na iVola Tabu, e yalo i tamata sa dau veivakaisini. Kua ni vakatara me dau vakaisini iko. Ke o sa kaciva tiko na yaca ya, sega tiko dua na ka e yaco, kaciva tiko ga. Kevaka o sa kaciva tiko na yaca ya, bula tiko na bula itakivi yaga, kaciva tiko ga. Baleta na qai yaco ga na gauna, tukuna o Jisu, dou tiko vamalua, au sega ni via raici kemudou oqo. O ratou oqo, o ratou vakarautaka na kena, o ratou cakava na ka kece oqo, o ratou veiqaravi koya, tukuna o koya, au sega ni via raici kemudou. Au sega ni, sa qori vinaka tu, qori na qai caka na gauna ni gauna e caka kina. Gauna mada ga oqo. Kauta mai na turaga ko kaci tiko ya. Kila turaga kei na marama, na vanua oqo o Viti, vaka kina kemuni na sarasara tiko mai na veiyasai vuravura. Vakatudaliga tiko lomalagi, taroga tiko, sa bau dua mada ga bau kaci mai. Sa levu na ka eda kaciva. Levu na veimataqali yaca. Da lai kaciva oqo, sa da lai ciciva koya. Baci rogo mai dua ya, dua na ka tiko mai kea, tou cici kece i kea. Baci oti mai kea, sega na iwali ni ka oqo e tiko mai kea, tou cici kea. Lako tiko na tamosa, lako tiko na veiciciyaki. Vakatudaliga tiko lomalagi me taroga, dua mada bau kaci mada ga mai vei au, lei. Dua mada ga me kaci mada ga, kacivi au mada ga mai. Meu vakaraitaki au i keri. Ni au se koya, koya tiko ga, tawa mudu ka tawa tubu. From eternity to eternity. Rogoca. Na dredre o curuma tiko oqori, oqori sa qai lako ga mai na noa. Kaya na iVola Tabu, ena ivakatekivu. Tekivu ni cava? Tekivu ni veigauna. Ena ivakatekivu a sa bula ko koya na Vosa. Dredre o sotava oqori, qori se qai kunekunetaki wale ga na noa. Sa da lai cuva tiko, sa da lai soro tiko. Wailei, au sa na qai mate ga nikua. O mate tu vakacava ni o qarava tiko na Kalou e bula? Wailei, au sa yalolailai dina, lomalailai dina, baleta na ka sa mai yaco oqo, rogoca. Koya oqori era qai muri kece ga mai. Ke veitalanoataki e dua na train, stima. Cici tu, ira oqori, ira ka 10, ka 15, 20, 5000 i muri. Liu tiko ga na yaca cava? Sa isa, o Jisu. Sega ni luve i Josefa. Jisu na luve i Tevita. Turaga kei na marama, rogoca vinaka na ka e kaya na iVola Tabu vei keda na siga nikua. Sa qai tu vakadua o Jisu. Sa qai tarogi koya, na cava o vinakata? Mataka nikua na taro levu taroga tiko o lomalagi. Curu tiko yani na nomu vale na siga nikua, se na vanua cava ga o varogo tiko mai kina, loma ni motoka beka, se na tutu ni gaunisala beka, se nomu talevoni beka, se iPad, se laptop, se big screen beka. Dua na taro taroga tiko yani o Jisu na siga nikua. Na cava o vinakata meu cakava? Na cava? O vakavinavinakataka na bula i Patimeo na siga, koya sega tale qai tu vakawa tale mai. Sega ni o tukuna o koya, sega, baleta au a sega ni bale vei au na noqu mataboko oqo. Levu na gauna ni tarogi keda na Kalou, eda kauta tale tiko vakabalavu na veitalanoa. Vaka tale tiko dua na waqavuka. Ni sa vakarau ro sobu mai, koya sega ni lako mai vaqo, vasobu qo. Koya sa qai cawiri tale toka. E? Cawiri toka. Cawiri toka. Ko rau duidui kina na waqavuka vata kei na helicopter. E? Helicopter qo, ko ga ra cici tu qo, junior lailai qo mai vale. Cici ga vaqo na helicopter. Helicopter! Helicopter! E? Helicopter, koya saka tale qai vaqo. Levu tale kena vosa. Levu tale kena vakamacala. Levu tale kena baleta qo, baleta qo, qo na kawa mai ka. Na mate qo, a mate mai vei iratou ka, baleta ni ka. Vaka tiko na waqavuka vaka tiko qo. Patemewa koya vaka ga qo, vaka ga qo, qo. Helicopter koya saka tale vaqo, koya vaka ga qo, rrrr, qo. Na cava au vinakata? Au vinakata meu rai. Taro tiko o Jisu na siga nikua. Nomu loma ni vale, na cava o vinakata? Qori gone Patemewa, gone Patemewa vakacava? Gauna vata ga, Jisu vata ga ya, bula tale tu ga na siga nikua. Taroga tiko o Jisu, sa levu na tamosa, o era na lako mai na ipipurei, na kena veimataqali ka ra vakayacora. Lako tu o Jisu, qori, qori o koya, qori sara ga o koya, qori na tagane. E? Qori tamata vakadomobula, qori tamata ka, qori ka. Jisu sega ni via rogoca ya, sega ni via kauwai. Koya la ga nona lako. Rogoca ga o koya e dua ya. Jisu na luve i Tevita, op, cegu. Cegu kece, tiko lo, cegu kece. Dua ga na yaca ya, au rogoca, dua na domo au rogoca ni rogo mai ya. Au kila ni lako tu mai na vakabauta, kauti koya mai. Tarogi koya o Jisu na siga. Mai cava tiko na noda vunau na siga nikua. Taroga, vinakata me taroga tiko o Jisu vei keda na siga nikua. Na cava o vinakata? Sa sega beka na cakacaka. Sa sega beka na ilavo. Sotava tiko beka na dredre. Sa tukuna beka mai, o iko sa tauvi iko dua na mate qo. Sa tukuna beka mai qo na ka mo na cakava qo, qo, qo. Taroga tiko o Jisu vei keda turaga kei na marama na siga nikua, cauravou, na gone lalai kei ira na gone yalewa. Na cava o vinakata? O vakavinavinakataka na bula i Patemewa na siga, sega tale ga ni vakabalavu. Tukuna vaqo o koya, au vinakata meu rai. Tukuna o Jisu vei koya, lako, nomu vakabauta sa vakabulai iko. Ko na ka talei duadua. E noda lesoni nikua, na gauna na mai cava kina, qai tukuna vaqo na iVola Tabu. A sa tu o Patemewa ka muri Jisu ena gaunisala. Ladies and gentlemen, at the very end, turaga kei na marama, se mani vakacava na levu na noda kaci, na vanua ga e dodonu me tini kina oya, meda mai muri Jisu Karisito me noda Turaga ka noda iVakabula. Taumada na masu. Turaga, vinaka vakalevu na Kalou nomuni vosa keimami sa mai rogoca na siga nikua. Nodra bula na luvemuni. Ni qai vakalougatataki ira. Laveti, rokovi tiko na yacamuni, Jisu. Turaga kei na marama, ena cala vei au kevaka au vunautaka na vosa ni Kalou ena siga nikua, au qai sega ni solia vei iko e dua na gaunisala se meu vakaraitaka vei iko na sala mo rawata kina na bula tawamudu. De a dua na gauna o qaravi Kalou tu mai kina, sa mai malumalumu nomu lakolako vata kei na Kalou. Se bera beka ni o ciqomi Jisu Karisito me nomu Turaga ka nomu iVakabula, vakatamuri au wale ga na masu oqo. Mo kerei koya. Ka vaqo na iVola Tabu, kevaka sa da vakatusa na gusuda ka vakabauta vua na yaloda ni sa vakaturi Jisu Karisito mai na mate na Kalou, eda na vakabulai. Na siga nikua au vinakata meu na vukei iko, na wekaqu, na taciqu, na ganequ, na siga nikua, na veiwekani. Meu vukei iko, baleta kevaka ena sega wale ga ni dua na kena yaga se sega ni vakabetena, keu mai vunautaka vei kemuni na bula nei Patimeo, qai sega tale ni solia vei kemuni na dodonu, or the privilege ko a solia vei Patimeo na siga oya. Kevaka o iko ya, cuva wale ga vata kei au na siga nikua, cavuta wale ga na masu oqo, tukuna vaqo: Turaga Jisu, au sa lako mai vei kemuni. Au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au gadrevi kemuni. Au kerea mo ni vakasavasavataki au. Kerea mo ni curu mai ki na yaloqu, mo ni mai noqu Turaga ka noqu iVakabula. Emeni. Turaga, vinaka vakalevu na Kalou na siga nikua. Nodra bula na luvemuni, ni vakalougatataka. Koya sa lesu tale tiko mai na siga nikua, Turaga, ni vakalougatataka nona bula. Koya se qai tekivu na dua na lakolako vou, ni vakalougatataki koya tale ga vakalevu. O ira kece na tauvimate, Turaga, na siga nikua ra vakarorogo tiko mai. Nomuni bula, Turaga, me sa drodro na nomuni veilumuti. Veilumuti vata ga ko a lako vei Patimeo na siga oya, sa sereka tale ga na siga nikua. Vei ira ra lomalailai se yalolailai, vinaka vakalevu Turaga ni na vakayaloqaqataki ira. Vei ira ra tauvimate, Turaga, vinaka vakalevu nomuni veivakabulai. Vei koya e vakatataro tu, vinaka vakalevu Turaga na vunau kei na nomuni vosa. Talai oqo, Turaga, na sega ni lesu wale, ena lako ka vakayacora ka kitaka na ka sa talai kina. Vakalougatataki ira luvemuni na siga nikua, laveti, rokovi na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni.